Раҫҫей правительствин резерв фондӗнчен Чӑваш Ене 20 миллион тенкӗ хушма укҫа килмелле. Унпа Сывлӑх сыхлав министерстви республикӑри медицина тытӑмӗн информатизаци пайне ҫӗнетет. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен пӗрлӗхлӗ портал урлӑ ҫынсем ытларах чухне тухтӑр патне ҫырӑнаҫҫӗ. Малашне вара кашни ҫын хӑйӗн чир-чӗр ҫул-йӗрне, анализ кӑтартӑвӗсене сыватмӑша кӗмесӗрех хӑйсем тӗллӗн пӑхма пултарӗҫ. Ҫитменнине тата килте ларсах вӗсене пичетлесе кӑларма, унтан урӑх тухтӑрпа канашлама май пур. Сывлӑх сыхлав министерствин информатизациленӗ медицина тытӑмӗ ҫӗнелни документсен ҫаврӑнӑшне ансатлатма тивӗҫ. Вӑл сыватмӑшсене пӗр-пӗринпе тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлеме май парӗ.